Ginugunita ngayong taon ang ika-50 anibersaryo ng paglagda sa Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia o TAC. Halos siyam na taon matapos ang pagkakatatag ng ASEAN, nilagdaan ng limang bansang orihinal na kasapi nito ang dokumentong magsisilbing pundasyon ng diplomasya at matatag na ugnayan ng mga bansa sa Southeast Asia. Naganap ito sa Bali, Indonesia noong ika-24 ng Pebrero, 1976. Binago ng TAC ang ASEAN tungo sa pagiging organisasyong may malinaw na alituntuning nakasentro sa mga prinsipyo ng paggalang sa soberanya, hindi panghihimasok sa panloob na usapin ng bawat kasaping bansa, at mapayapang pagresolba ng anumang tensyon. Sa ngayon, lumago na sa 58 high contracting parties mula sa limang kontinente ang lumagda na sa TAC. Patunay ito sa mahalagang gampanin ng ASEAN sa diplomasya ng Asya at ng mas malawak na international community. Bilang bahagi ng ASEAN 2026 chairship ng Pilipinas, inilunsad ang isang logo bilang paggunita sa 50th anniversary ng TAC na hango sa pambansang bulaklak natin na sampaguita. Sumisimbolo ito sa pagkakaibigan at pagtitiwala ng mga bansa na pinanday ng naturang kasunduan. Ang ika-50 anibersaryo ng TAC ay patunay ng nagpapatuloy na matatag na ugnayan at pagsusulong ng kapayapaan sa Southeast Asia tungo sa pag-unlad ng bawat bansa sa rehiyon. Siguraduhin na walang bagahe na di kinakailangan sa sasakyan. Magmaneho nang wasto at iwasan ang idling. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Ilang dekada nang umaasa sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata. Ilang dekada nang umaasa sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, eh, kailangan ito mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 11 minutos sa nakalabay han alas 9 ha aga. Nasulod na kita ha programa Sumat Estehanon. Dinhi la ha DYES sa Radyo Pilipinas, Borongan. Panhuwebes na nga edisyon, Marso 26, 2026. Sige, updi ngahaw niyo kami sa kupin usa ka oras. Ibig sabihin nga diton ka alas 10 sa aga, para naman makatutok naman kita hiton mga balita tikang naman dinhi ha aton dapit. So, salamat aton iyo pakig-usa kanina para hadton taramdan Good Morning Eastern Visayas. So, yana ha Sumat Estehanon, gusto naton mahibaroan ano ba iton mga aktibidad dinhi naman hiton aton naman palibot. Para bisan kon mga sagipo na kamo dida hiton iyo tagsa-tagsa nga mga pwesto, ha iyo trabaho, pakabuhi, sagot naman namon iton mga impormasyon para magpabilin nga updated. Kasi waray na masama, ano, hiton well-informed nga tawo. Kay yana, very accessible naman iton mga impormasyon. And iton kaupayan hiton aton local news. Kay syempre, iton mga panhitabo gud dinhi hiton aton syudad, probinsya, nakatutok, ano, iton aton mga nahibabaroan. And yun, pinaagi hiton aton mga magigin kasugbong ha pagbalita, tikang naman ha field, naglalaom gihapon kita hin report. Oo, nakita ko may-ada na mga pauna nga impormasyon. Nasasagap naton tikang kan Engineer Sok Aberia. Temprano kaya ini hiya nga linakat didi ha istasyon. So, may-ada recruitment ha pagkayana para ton mga nagbibiling hiton trabaho. Nasiring hi Ate Sok. Pero kukuhaon ta iton detalye ha iya ni Ronian. So, tima-tima kamo ha, aton mga gusto mag-apply hin trabaho. Labi na aton ha abroad. Aada ngay-an, may-ada special recruitment, gindudumara didi naman ha City Hall. No? Tsansa ini, bangin asya na aton iyo tsansa, ano? Kasi kadamo yana hiton waray trabaho. So, kailangan naton, may-ada naton yana pakabuhi. May-ada kita trabaho. Labi na habot nga hiton aton very challenging nga sitwasyon ha pagkayana, no? Dara hiton tensyon o giyera didto ha Middle East. Okay, so may-ada liwat naton importante nga impormasyon para haton mga taga-sur nga dapit hiton aton naman probinsya. Mga taga-sur nga dapit hiton probinsya, adton Integrated Bar of the Philippines, Eastern Samar Chapter, magdudumara hira yana hin libre nga pagpahamtang hin serbisyo legal, no, legal aid. Yana la pa daman nga aga, nakakuha ako hin impormasyon kakulop nga adlaw, post hadton local government unit hiton Guiuan. Free legal consultation. Mahal baya yana, ano, iton pagbayad hiton abogado. So, iton local government unit hiton Guiuan, ha pagpanguna ni Mayor Annaliza Gonzalez Kuan, ha pakipagsumpayan hiton Integrated Bar of the Philippines, nag-iimbitar hiton ira mga residente ngan dapig nga mga lugar nga pahihimulosan, ano, ini nga free legal consultation. Tikang hiton IBP, Integrated Bar of the Philippines, Eastern Samar Chapter, may-ada 16 nga mga abogado, grabe. Kadadamo, ano, aadto yana ha Guiuan, mahatag hin libre nga legal advice ngan assistance with strict confidentiality, syempre, no? So, ini nga aktibidad abri hiton publiko. Free of charge. Sana dinhi daman, ano, Zero Sentro, may-ada buhaton iton IBP. Kay gidadamo iton may-ada mga problema legal, ano, pero nagruruhaduha man hiton pagkukonsulta hiton mga abogado kay syempre, parehas man gihapon hiton doktor, ano, may-ada consultation fee. No? So, nahadlok naman kita, di kita kasi maaram. Diri sugad hiton doktor, tansyado ka, tana, ano, iton ira professional fee ha mga konsultasyon. Pero didi hiton abogado, nag-aalang kita, no? Tagpira ba iton ira consultation fee? Pero aadi, libre, ha. So, pwede panhimulosan, no? o kinahanglan panhimulosan talaga, no, hiton aton mga taga-Guiuan. And congratulations naman aton mga parag-uma, aton mga miyembro han Agrarian Reform Beneficiary Organizations nga nagpartisipar hadton Agri-Enterprise Fair han Department of Agrarian Reform, Eastern Samar, kakulop nga adlaw. 26 kuno adto nga mga ERBO tikang ha magkaiba-iba nga dapit hiton aton naman probinsya nga nakahikay hira hadton ira usa ka adlaw nga fair hin sobra 80,000 pesos, nasiring hi Sir Celso Sidro. So, congratulations! Imagine, sugad adton kita, no, hadton aton mga parag-uma in a day. Adton iba ngani, amo in wara hiabuti ngada hadton udto, ubos na adton ira paninda. Pero ba adto, 26, nasiring hi Sir Celso Sidro adton na nagpartisipar. Hin-o kuno ini ate nga hi Sir Celso Sidro? Basta, kuan iton hira, kun habaga, hira ini iton mga kilala hiton aton mga parag-uma, ano, nga mga benepisyaryo hiton reporma agraryo hiton aton naman gobyerno. Hira ini iton napasilita land distribution, tapos mga ayuda daman. Support services ba? So, hi Sir Celso Sidro, hiya ini iton Chief Agrarian Reform Program Officer, CARPO. Kon tawagan CARPO, Chief Agrarian Reform Program Officer, hiton DAR. Pero naka-assign duman ini hiya nga didapit ha Oras. Oo. Para la mapadagmit iton pagpahamtang hiton mga programa, proyekto hiton aton naman gobyerno, ngada hiton mga agrarian reform beneficiaries. Magandang morning kan Melanie Katubay, kaupod naton hiya yana ha kahanginan, na ano hiya, tama po, Ma'am Daisy, dapat po alam natin ang mga nangyayari sa ating daigdig para makapaghanda po tayo sa lahat. God bless. Oo. Watching from Valenzuela. Tama ka, no? Kay bisan man la adi mga sagipo kita hiton aton tagsa-tagsa nga trabaho, hiton aton mga pakabuhi, dapat diri kita nauurhi, ano, hiton mga notisya. Labi na aton mga bagay nga may-ada epekto daman ha aton. Just like kon tano hini nga kuan, hini nga krisis didto naman ha Middle East. So, hi kita, nagkikinita kita, nag-aampo daman, ano, kon san-o matatapos para diri magdugang hin pag-escalate ba iton away didto. Diri ba humiluag na, diri humilapad, diri dumako. Ano? Tapos yun, aton maupay naman duman nga balita dinhi daman ha syudad hiton Borongan, gintratrabaho na hiton mga taga ESAMELCO, Eastern Samar Electric Cooperative, adton na linya hiton kuryente para naman hiton tikadto hit City Infirmary. Ano, kay napakaimportante ini nga linya para makasuplay hin kuryente hiton bubuksan, ano, o aabrihan nga City Infirmary. So, tikang kakulop nga adlaw aton mga taga ESAMELCO Technical Services Department team, amo in kadto ha Barangay Campisao. Di ba, adi dapit ha amon ha Barangay Campisao iton City Infirmary nga diri hiya nakakag-operate kasi damo daman aton mga nakalangan. So, nagkamay-ada hira, nag-install hira hin mga poste, ano, para makapadaloy hiton kuryente ngada hiton City Infirmary agud maabrihan na ini. Ano? Nalangan la ini kay wara pa kapipirmahi aton Memorandum of Agreement habot nga haton LGU ngan sugad man haton ESAMELCO, giimportantehi man ini antes makapagtikang iton proyekto, ano? So, naresolbar naman ini kay nagkaada hin meeting aton city government ngan sugad man management hadton ESAMELCO ngan komitido na iton kooperatiba hiton pagpadagmit hiton ka-energize, kapadaluyi hiton kuryente hiton Borongan City Infirmary, didi dapit hiton may-ada amon ha Campisao. No? para makahatag, imagine, kaimportante hini nga city infirmary, paghatag hin mga serbisyo panlawas hiton mga taga-syudad. So, ha oras nga 21 minutos na nakalabay han alas 9 ha aga, may-ada na kita senyales and report. Aadi na ha linya hi Engineer Sok Aberia para hiton iya report. Ay, anay. Waray man, anay ha, an aton intro didi. Alright. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ate Sok, magandang morning. Yes, magpapalasunda kita hin mga good news. May-ada naton teacher han comprehensive, may niya gin-turnover nga pouch nga iya hin napurutan, nakakulop ha sawang, kompleto rekados nga nahibalik ngada hadton teacher naman an tag-iya. May pa talaga taga mga honest nga mga kapatid. Ngan yana, didi hit lobby hit City Hall. Oy, kuan kami didi. So, pa ni Apoy, full house. Oh, kay ano? Ginadudumara didi kon tipasulod kay City Hall, it left side, adi ginadudumaran pagduhol ni Mano Gobyerno hin cash gift. Pahalipay ngada han mga senior han syudad han Borongan. Diri tanan nga senior ha, nag-iedad hin 80, 85, 90 ngan 95, malanat kita hin sugad nga edad kasamang days. Oo. Grasyahan la kita, grasyahan. Correct, correct. Yes. Nasiring didi hi Ma'am Virgie, dida hadton iya pag-acknowledge na didi hadton pag-greet hadton adi nga mga warm bodies, an mga pinalangga nga senior C, an mga bisita coming from DSWD, tapos tikang liwat ha NCSC, National Senior, ano, National Senior Commission, para hit senior citizen, dinhi ha Rehiyon 8, tapos syempre an aton mga pinalangga nga senior, 97 ini ra kasamang Daisy, nga makarawat hin pahimudlay cash gift. Tikang kan Mano Gobyerno, 10,000 pesos. Siring pa dinhi han aton kasugbo nga bagets from NCSC, in diri ini ayuda pinansyal, pero regalo ni national government ngada hadton aton mga senior citizen. Klarohon ta la, 80, 85, 90 ngan 95. Diri la naupod an 81, 82, 83, 84, 96, 97, pira. 88, 89, sugad man an 91, 92, 93, 94. Kadamo na ini, Ma'am Virgie, inano ka pa, in-explicar, kay siya it kasamang Daisy ta, it itinataghan. Dida na mahiton balaod. Bali, asya it ginmamando, dida hiton balaod. So, hiliputay la dida an mga puplonganon, ginrepresentaran ni City Administrator Attorney Alexis Romeo Devora, hi City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, an iya la mensahe. Grasyahan pa hin halawig nga kinabuhi an aton mga senior, ngan ira pagpalanggaon adton ira mga maupay nga panlawas para maka-receive pa hira hin kadugangan nga mga regalo coming from han Mano Gobyerno. Tapos, an aton liwat bagets didi nga naghiya, wara pa naman naton kakuha, ano adton ngaran didi han aton bagets nga kasugbong. Pero an base didi hadton programa, hi Sir hini adton nagarepresentar kan, eto, kan Sir Antonio daw Dulauta, iton NCSC Regional Director. So, ginrepresentaran niya didi hin young ones niya nga staff. Siring pa niya, gin-acknowledge, ano, ni Sir adton mga pahimudlay, mga programa ni LGU Borongan ngada hiton mga senior C, kay ha bug-os daw nga Pilipinas, sa iton LGU Borongan nga damo iton mga programa para hit mga senior C, lakip na it dida it pagtaga baga monthly monetary allowance han mga senior nga waray hiupod han social pension for indigent senior citizens program han national government. So, asya ini nga nakasamang days, pinadila kita, ano, hiton ilarom hit Narra Tree. So, yana nga natikapaso portion, kumbaga, priceless. Ita taghom, lindo nga inihahatag hit aton mga punong kahoy kay kan sundurunggan, kon waray hin nga Narra Tree nga nalindo nga di naman hiton lobby hit City Hall, iyay, magmamapaso salit, kuan ini didi, tipid ini hit enerhiya nga electric kuan ta kay tikang mismo hit mga dahon sanga hiton Narra Tree. Nga di na, yana siguro kasamang days anay kay diri hira naglilinangan kay mga excited na didi an mga pinalangga naton nga senior hin pagkarawat. Again, 97 ini nira kasamang days. 97 nga mga senior citizen an Kadamo, ate, hit aton mga senior. Come again? Kadadamo hiton nga mga naabot hiton nga milestone age. Salit, pagpalangga naton it at kalugaringon, diri damo nga maruruka. Charot! Marudamo it edad. Balita ba siya an tugon ni City Admin Attorney Alexis nga ira palanggaon ita ira mga maupay nga panlawas, magin bugway it ira panlawas para maka-receive pa hira hita makurusikes nga 10,000 pesos. So, nga di naman kita kasamang days. Cash talaga, ate? Oh, yes, cash yun, kasamang days. Diri it cheque, as in, cash. Kay bisan ngani it nga mga ano, ginliwat talaga it ni Mano Gobyerno an mga patakaran, di ba, an una cheque, an inahatag. Bisan it nga kanan LGU nga mga gift dinhi nga natag 100, an una kasi, cheque it. Ta kay sundurunggan it im pagbabalyo hit cheque ha bangko. Damo man it im pipirmahan, basta, di ba, makuti hi bangko. Asya it siya na, nga mismo cold cash na it dinudul-ong. Kay an iba hat, darahan ka makuti han requisitos, bisan kon dako nga kantidad, ilabi hin waray nabulig han benepisyaryo, han pag, ano ini, nga mga requirements, pag-complete ba, kay asya nga, usahay, diri na la hira, ano in, nagagad. Sige. So, yana siya, cold cash na talaga it nga inihahatag. Bisan ta mga LGU nga nahatag hin mga pahimudlay kan it nga mga dagdamo ni, di ba, nga mga centenarian, may liwat hit mga, ano ini, pahimudlay. Ano man, may-ada na mga naupod nga mga apo. Correct. Kay kahuman, maaram ka na kon tikain. Correct. May-ada na. Oo. Tapos, so, yes. May-ada gad didi, sundurunggan, alam na. Maupay pa naman nga nag-ice cream kay mapaso. Tapos, tagpira, ate, tagpira adto? 10,000. Wow. 10,000 pesos, eh. Tapos, sunod naman sinisiring nga good news, kakulop, may naton teacher, hi Ma'am Evelyn Alde, may nihimpurutan nga pouch, didi hiton, hini nga kalsada, didi barangay, didi hit may haros bungsaran hit Nicole's nga kan decor nga establishment. Oo. May nihimpurutan nga pouch, kuan an color, dirty white, tigtoy. And may didto, ano in, cold cash nga nakatansulod. Sa kay hi Ma'am Evelyn, tikadi da man magpapa-check up didi kan Doctor Kainday didi sa third floor hiton CDRMO building. Iya naman iginbilin didi naman, ano, hadton mga staff han CDRMO, dida naman hiton ground floor. Tapos ngay-an kasamang days, teacher naman an tag-iya hadton nasabi nga pouch. Nakadto an mga So, Ate Sok, yes. In nga, so, Ate Sok, ano, may-ada ngani naton mga nahuhulog. Iton ba nga it tsansa hit hibabalik ha aton nakadepende hiton nakakapurot? Correct. Tigkay, maaram ka muna nga nakadto in 43,000 pesos. 43? Correct. Hala, di ako hin kadadako. Dako talaga hiya an kuan, ano ini, didto, as in, kompleto rekado sis nga nahiuli ngada kan ma'am. Teacher liwat, Alde liwat an apelyido. As in, ginaparong, Baa kay kun iba it nakapurot, ano? So, kun tangkad talaga it nakakapurot, nahibabalik ngadto hiton tag-ada. Oo. Actually, an sinisiring, Diyos magbayad, hi dear God na la it magbabayad kan Ma'am Evelyn. Siksik liglig, a thousand fold nga grasya. Nabati kay na kasamang dinhi si Padre Peke, hit Lingganay, Oo. Katedral. Yep. Magkakamay-ada hin Christmas. Yana, didi, so, adi alas 10, ate. Oo, mga kapadian hiton diocese hit Borongan, adi hira yana, oo. Kay kuan da man it nira, Ate Sok, at the same time, renewal of vow hit aton mga kapadian, oo, tapos panmindita da man ini hiton nga mga lana, iton ngani nga gingagamit da man, ate, dida hiton anointing of the sick. Ayun, okay. Oo. Oy, pagsanto lana. Oo, oo. Asya. So, adi, nagre-repiki. Uy, upayan siya ni nga at Lingganay, mayaginging, kay kaagahon ngani nga ginre-repiki, ano, ginpapatunog, binabati, it nga ta, mayaman dapit sa Sabang South. An mga original pa ito, pa ni Nanay Myrna, genuine. Pa nga mga genuine pa nga mga Lingganay. So, adto, yana in nga alas 10, didi naman ha Cathedral, ha The Nativity of Our Lady Parish. Ah, okay. So, Ate Sok, ngay-an, iton ngay-an, ano, ini nga kuan, ini dida hini nga Christmas, kuan ini hiya, usa ini nga importante nga na pinakakuan duman ini, pinakahuli duman ini nga selebrasyon, ano, hiton na aton na singbahan kada, Oo, Christmas. Oo, nababantayan ta in kasamang days. Basta panahon hit Kwaresma, hin hirani na it Semana Santa, magkakamay-ada hin sugad nga selebrasyon dinhi naman hito ha cathedral o hito nga mga parokya hit, yes, hit Roman Catholic nga church. So, didi da mahita, tana, sulod ka City Hall, left wing, adto an pandistribuar hin cash gift han mga octogenarians and nonagenarians, ngadi naman hito an octogenarian, right side. 70? Tama, again? Or, kuan, 80? 80, oo. 80, 90, ngahin 100. Aw. 90, di ka na 100. Aw, 80, 85, ngahin 90. 95. 95. Asya it mga ada. Oo. An centenarian, 100,000 kaya it inahatag. Oo, oo. Ano man ato, mga kuan pa hira, in nga kicking? Iton ba nga mga magtibaksi pa ba? An iba naman, managpaka-wheelchair. Kasamang Daisy. Oo, kay imagine, 90. An iba naman, may hira mga representative. Asya ngani at kanina, ginpakianhan didi, ginpa-hands up. Hin-o ba didi it mga representative kasi may hit mga additional requirement. Para han mga senior nga diri na gud talaga hira up and about, kasamang Daisy. Pero, kuan it, intimano pa it, ginpasabot na it adton aton mga kasugbong han FSCAB, han OSCA, han buhatan nira Ma'am Virgie Buna. Hira hin ito nagtitinuhay hin kasamang Daisy, iton mga taga-FSCAB, Federasyon, it Asosasyon it mga Senior Citizen didi ha syudad han Borongan, it office iton Senior Citizens Affairs, it syudad, mga opisyal hit Barangay Senior Citizen nga asosasyon, hira hin it nagtitinuhay kasamang Daisy iton mga kapapilan. Asya ngani in nga madtalunoy na ini yana, ito nga proseso. Kumbaga, kon antes pa it im birthday, antes ka mag-80, 85, 90, 95, 4 months before hit, ginpoproseso na it kapapilan para ka nahiuupod daha agad-agad naman hiton sugad na hin panduhol hadton regalo ni Mano Gobyerno. Tapos didi naman hiton right side, it City Hall lobby, gindudumara da man special recruitment activity, nagpa-partner hi PESO Borongan City with Los Women Employment Agency. Adto ini it ira main office ha Pasay. An ira ginkikinahanglan, mga house helpers, may-ada ha Hong Kong, Malaysia, Brunei, yeah, tulo. Hong Kong, Malaysia, and Brunei. Dinhi ha aton ha Asia. And ngadto naman ha Middle East, makarawat la gihap hira, pero diri hira daw siring ni Ma'am Romelin, diri hira diretso di-deploy. Diyan na hin mahumod pa na dit kasamukan, Saudi Arabia ngan Kuwait. An ha Hong Kong, may hira gagastuhon, pero diri it nira iduduhol, ngadi naman ha Los Women nga Employment Agency. Pero an ha Malaysia, Brunei, nga deployment, ngadto sugad liwat ha Saudi, ngan Kuwait, waray hira gagastuhon. amon. Libre it pag-passport, tanan-tanan, pagtaga-medical, training, akomodasyon didto ha Manila, pag-travel ngadto ha Manila, libre. Pero kon Hong Kong bound ka, kasamang days, kagarastuhan it hiton nag-a-apply. Pero waray bisan peso nga iduduhol ha nag-a-apply ngada naman hiton recruitment agency. Asya an pagklaklaro didi ni Ma'am Romelin Abreu. So, maghapon in kasamang days, didi naman ha Lawit City Hall. Tapos an mga bisibisihan naton nga mga kabaro, mga women hin kasamang days an ginkikinahanglan, pwede na la daman hira makipagsumpayan ha Public Employment Service Office ha syudad han Borongan. Kon para di hira, kay adi, mahal it pasahe, pwede na la hira didto mag-message, mag-PM para hin mga kadugangan nga impormasyon, pananglitan bisibisihan kam, an mga interesado magtrabaho as house helpers ngadto Hong Kong, Malaysia, Brunei, ngan ngadto Middle East, ug Saudi Arabia ngan Kuwait. Pag-message na la kam. Didi naman, ano, ha PESO, didi ha ira official FB page, kay siring ni Ma'am Romelin Abria, in may-ada hira sumpayan with LGU Borongan, ipinaagi han PESO Borongan City. Adi ha, an ginkikinahanglan an edad, basta mga babaylansin it kinahanglan. Ngadto ha Hong Kong, an edad 24 to 38 year old, para ha At least it Hong Kong, diri apektado. Ano, ate, diri apektado ba hin, diri gud apektado hiton tensyon ba didto ha Middle East. So, safe yung Hong Kong. Yes, oo. Pero, Ate Sok, may-ada it nira bayad kasi nasiring it Hong Kong nga may-ada bayad. Wara. Siya, pag Hong Kong ka, magasto ka talaga kasama. May-ada kagarastuhan, pero ginsiring gid nira Ma'am Romelin, it representative hini nga agency, waray iduduhol nga muna ha ira. Oh, okay. Sige, thank you. Adi ngay-an, inti, agi nga kuan, Carla Lou. Sige. Waray bayad, bisan ano. Kaya nga di ka nila matundog. Waray dira, waray susukton, bisan piso. Pero hira ngatanan an magasto, it nga pag-passport, ngatanan na medical, mga pagkaon, pamasahe ha Manila. Siya eh. Tapos may pa-training ata, Ate Sok. Correct. Di na, siring gini, medical ngan training. Oo. So, hira it magasto. Hira, kon ngadto Hong Kong, an im karuyag. Kon Malaysia, Brunei, ngadto ha Saudi Arabia ngan Kuwait, waray hit gasto. Libre an passport, libre-libre lahat. Pati medical ngan training, pati pagkaon, akomodasyon, tapos it pamasahe ngadto ha Manila. Pero take note, mas hitaas gud man iton rate, ano, ngadto naman ha Hong Kong, adton sweldo. So, asya eh, basta an ngadto Hong Kong, an edad 24 to 38 year old, para an first timer, tapos an mga anay na mga OFW, pwede adton 42 years old. Parehas liwat an ngadi naman ha Malaysia ngan Brunei. So, didi kamo, ano, kadila kam didi hiton lobby hiton City Hall. Ngan yana liwat in magkakamay-ada liwat hin sesyon adton mga magbaralod han syudad, adton konseho, di ba? Nagpapatuman naman didi ha syudad han Borongan, tinikangan yana nga semana, hadton 4-day compressed work week. Instead nga Friday, kunta buwas it, kay waray naman pasok hin Biyernes, so yana adton ira sesyon. Yana nga adlaw han Huwebes. So, magigin Mondays na in and Thursdays, samtang ada pa iton pagpatuman han 4-day compressed work week didi naman ha syudad han Borongan. So, adi, nagtitikang na hadton pagduhol, kasamang days han makurusikus nga 10,000 pesos ngada naman hin 97 nga ihap hin mga mabebenepisyohan hini nga cash distribution, an mga senior C nga nag-iedad hin 80, 85, 90, and 95 years old. Again, nagta-thank you kita dinhi han aton mga kasugbong. Dako it hiya nga bagay, Ate Sok, 10,000 gud it hiya, ano, basta gastuhon la hin maupay. Labi na iton aton mga lola, mga lolo, may-ada na mit nira duman mga panginahanglan. Di ba? Nga kanan medisina, kanan mga banyos, pagkaon, ngan iba pa. Di ba? Banyos, nakaka-relate. Pero naraydon it dida it apo. Diri it naiilob nira, dit naiilob. Oo, sige. So, asya in kasamang days, nagta-thank you kita dinhi han aton mga kasugbong hadton City Social Welfare and Development Office, han aton mga kasugbong han PESO, tanan-tanan nga aton aaruan hin impormasyon. impormasyon para naton mai-share. Sugad man didi naman ha CDRRMO, an buhat nira Engineer Jaime Boses, kudos ngada hadton iya staff. Ngan damo nga thank you ngada kan Ma'am Evelyn Alde. Yadto an nakapurot kasamang days, iya didi iginbilin ha CDRRMO office, kay magpapa-check up man hiya third floor. An hadto mismo nga adlaw, kakulop, na, ano, gin-claim han tag-iya nga teacher liwat. Anay daw, Ate, so kay ano magpapa-check up ha the third floor, pwede? Oo, kay pwede hiya didi ngadto hiya kan sir, kan doktor. May magpapa-check up hiya, magpapa-BP. Ano, to malalain ko man nga inaabat. Siyempre, ugad kun malalain it im inaabat, di kan hit, di dinuhol-duhol nga impaman nga mga ano, kay di ba? Siya yung pinakamaharani. Oo, okay. Sana maabri na iton City Infirmary. Yes, oo. Soon. Kay gintratrabaho na, Ate Sok, an kuan, an linya dida han SMELCO. Tipakadto an kuryente, di ba, asya it an nakakaulang na la. Oo. Okay, hira la it may-ada an kapasidad magbuhat kay kasamang days. Oo gad, ngahin dara kay kuan, kaulangan daw met may-ada kasabutan, Ate Sok, kay nakahibaro kasi da maak didi, ano, han SMELCO, yun. Plantsado na, han hadi pa man it, han hadi pa it kasamang days, nagpasa hin resolusyon an Sangguniang Panglungsod para umintra hin kasabutan an LGU with SMELCO. Kasi iton Sangguniang Panglungsod, diri it nakaput hit power of the purse. Ano man nga mga ito, magpapatuman hin mga programa, ilabi na hin may-ada mga kagastuhan. So, asya it an nakalangan, actually, Ate Sok, MOA, diri pa available at that time. So, pag in-available, diretso nagtrabaho yung SMELCO. Oo. Yan, adi nagtatawag na kasamang days. So, tingnan ta la anay, damo nga thank you ngada naton mga kasugbo nga aton nakuhaan hin impormasyon para liwat naton mai-share. Ngan tikang didi hiton lobby han City Hall, Ate Sok, back to you, kasamang days. Damo nga salamat, Ate Sok, hadton na report, tikang naman ha City Hall, ano, so busy yana iton bungsaran hiton City Hall, dara hiton mga aktibidad dida, ano, special recruitment, pagkatapos distribution naman hin mga ayuda, tikang naman hiton aton naman gobyerno para hiton aton dida mga lolo ngan lola nga inabot hadton sinisiring nga milestone age, hadton 80, 85, 90, ngay 95. Tagkuan kaya ngay-an, tag 10,000 pesos, ano? So, kailangan nga magin mahimsog kita, no, para makakarawat kita hin sugad nga ayuda hiton gobyerno. So, damo nga salamat, Ate Sok, han report. Nagdara ha oras nga, aba, kuan na la, 16 minutos ugsa mag alas 10. And may-ada didi maupay nga programa. Nakita kan Sir Abner Aclao, may-ada niya gin-post bahin hin memorandum tikang hiton opisina hiton mayor dida ha Sulat, Mayor Javier Zacate. Bahin ini hin gulayan sa bahay. Alag, importantehi ini, maupay ini nga program. Ano, hala, nasiring man didi nga tungod hiton posible maraot nga epekto, ano, padayon nga epekto hiton nahitatabo yana didto ha Middle East nga pwede makaapekto hiton supply chain hiton pagkaon. So, iton ngatanan nga opisyal, empleyado hiton bungto hiton Sulat, ginaaghat nga aktibo nga magtanom hin mga duma ngan mga utanon nga ira magagamit, ano, ira mapapakinabangan kay nagtutuyo ini nga maparig-on iton seguridad hiton pagkaon ha mga panimalay, magin self-sufficient, ano, nga pag-andam hiton panahon hiton kakulangan. Giupay ini nga pitad, ano, hiton LGU hiton Sulat. Magkamay-ada hin kalugaringan kada balay, magkamay-ada hin backyard, ano, adton mga bakante nga mga lote, tanuman ta kay masyado hin ka-uncertain, ano, iton mga tidaraon nga mga panahon. Kay nasiring man didi nga may-ada libre nga ihahatag nga punla tikang hiton Municipal Agricultural Services Office, paghatag hin mga pinaka-basic nga orientation, technical, hadton magga-garden, ano, bisan pa adton urban gardening, kun adton limitado iton espasyo, pwede la gihapon, ano? Tas pwede liwat adton OMAS maka-identify, makabulig hadton mga lugar nga pwede pag-establisaran hin garden. Ano, tapos syempre, hira ngahaw iton mamonitor. Mao pa ini nga pitad, ano, hiton local government unit hiton Sulat para ini nga gulayan sa bahay. Asya ini yana iton aton kailangan. Alright, ngadi na kita hadton mga balita nahikay hiton aton mga interns, ano, ha Eastern Samar State University. Kulawan ta aton ira mga balita ha pagkayana nga ira nahikay para naman hiton aton program. So, kadiyon ta. Okay. Iandam ta la anay dadaman. Alright. So, siyahan naton aton balita lokal. Mga produkto hadton mga magduruto ngan kabayanihan nga, ano ni, kababayin-an nga parag-uma og negosyante, nagin bida hadton Kanandar Agri Enterprise Fair 2026. Aadi an report ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Gin-abrihan kakulop nga adlaw, Marso 25, ngan padayon pa hasta yana nga Marso 26 an Agri Enterprise Fair 2026 han Department of Agrarian Reform, kon DAR, Eastern Samar, ha Provincial Office Ground, Baybay 5, Barangay Sungco, Borongan City. Parte han selebrasyon han Women's Month, iginbida han mao nga aktibidad an mga dekalidad nga produkto han mga kababayin-an nga Agrarian Reform Beneficiaries o ARBOs han probinsya han Este. Sumala kan Chief Agrarian Reform Program Officer Celso Sidro, pamaagi an aktibidad para tagan hira hin suporta ngan kilal-on ngan an dako nga kontribusyon ngan kamaduruto han mga kababayin-an nga beneficiaries. Adi pamatii ta an pahayag ni Mr. Celso Sidro. Importante hin hiya para man gud mahipakita hiton aton mga kababayan, mahipakita nga may-ada talaga produkto hiton aton mga kababayin-an nga kun diin ini hirang mga kababayin-an is tinagan hira hin higayon para maging produktibo nga diri la hira kababayin-an, kundi babayi hira para hiton ekonomiya. Para may mga mamaralit, gaano mo ba yung, ano, kaupay, ano, mga mamaralit, yung mga Asya. Importante in para hiton mamaralit kay ini hira makakabulig in gihapon hira, it aton mga mamaralit, makakabulig hira hiton aton mga pagmarket hiton aton produkto, especially yana nga may-ada ta krisis, so dapat pumalit kita, mamalit kita direkta hiton aton mga parag-uma. Importante. Nangingimbitar an DAR Eastern Samar ha publiko nga bumisita han ira aktibidad agod makapalit an mga mamaralit, ano, hin mga dekalidad nga produkto ha uma. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado, nagbabalita. Damo nga salamat, Ivan, hadton imo report, pero naubos kakulop nga adlaw. Oo, naubos kakulop nga adlaw, nasiring hi Sir Celso Sidro, tapos naman adton ira nagin kita hadton aton mga parag-uma, ano, nga kababayin-an, amo in inabot hin sobra 80,000 pesos. Oh, an kadako, ano, imagine. Oh, bugin daraop. Ha, usa la. Oo, kay adton iba waray kaudtohi, naubos talaga. Ngada han kakulop, ubos talaga. Alright. So, ngada dada man hiton sunod nga kuan, ano ini, Agri Enterprise Fair hiton DAR. Sana, ano, diri la dida hiton Women's Month celebration. Kay kakulop kuan adto hira, kaparte na adto han ira culmination activity, highlight. Kasi hiya, ano, mga nga aktibidad. Kay kasi talaga, mga produkto talaga maras pag kinalawan. Oo, mainganyar ka pagpalit, ano? Masiring ka, sana may dako pa daw mga kwarta. And then, at least, kuan it hiya, less price it hiya. Oo, kay direkta man tikang didto iton mga parag-uma, so mas barato iton hiya. Kaysa nga papaliton anay hit parag-uma tapos ibabaligya dadama, di ba, nagkakamay-ada hin jack up iton price. Ano, pero iton, kon direkta iton parag-uma iton nagbabaligya, oh, waray na middleman. Yun, mas buro barato. Kay kalawihan hadi, anak, napakianhan nga pipino, 140 an kilo. Tapos dida naman, 70 kada kilo. O, imagine, 100% nga kuan, nga kuno baga, an price difference ba, no? So, asya adto. So, yana waray na adto didto. Naubos ngay-an kakulop nga adlaw, gin-impormaran kita ni Sir Celso Sidro. Alright, ha luyo naman nga bahin, paghatag hin fuel subsidy hiton local government unit hiton Borongan ha trike drivers hiton syudad, iginpatapod ni Mayor Agda. Adi naman an report ni Alexis Balutabot. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakighimangraw hi Borongan Mayor si Jose Haiban Dayan C. Agda, kaupod hi Sangguniang Panglungsod Member Ian Ervin C. Galo, Chairperson hit Committee on Transportation, ha mga President hit Tricycle Operators and Drivers Association, TODA, ha syudad han Lunes, Marso 23, 2026, nga gindumara ha Mayor's Conference Room. Iginplastar ni Mayor Agda an mga pitad nga mahibubulig an lokal nga pamunuan ha tricycle drivers ha syudad nga apektado an pakabuhi tungod han hitaas nga pag-inumento hit presyo hit gasolina. Base kan Mayor Agda, upod han igpoproponer nga mga ayuda han lokal nga pamunuan an paghatag hin fuel subsidy hit tricycle drivers ha syudad, ha kondisyon nga waray igpapatuman nga umento hit pasahe agod an sumarakay in diri liwat ma-disrupted. Ginklaro han alkalde nga diri kwarta an igahatag han trike drivers kundi coupon nga gagamiton ha pagpalit hin gasolina kun diin an LGU an mabayad. Dugang pa han pagklaro ni Mayor Agda, ini nga coupon in didto ipapalit ha fuel gasoline station ha syudad nga diri gintatag-iyahan hit iya pamilya o iya kaurupdan. Samtang, iginsayod pa ni Mayor Agda han nasabi nga katitirok ha paghatag liwat han gobyerno han nasyonal hin fuel subsidy ha mga rehistrado nga trike driver ha syudad han Borongan. Tikang han sinurat ni Ma'am Sok Averia, Alexis Balutabot, nagbabalita. Damo nga salamat han report, Alexis. Ngan bueno, nasiring la anay kita, magandang morning haton aton viewers online, hira Melanie Katubay, asya na nasiring hiya. Dapat kuno aram naton yung nangyayari sa ating daigdig para makapaghanda tayong lahat. And Eleanor is saying, "Good morning. Thank you for joining." Jennifer Golmatico, kumusta iton panahon? Madalumdom iton aton panahon. Nasiring iton DOST PAGASA, dara hiton easterlies, may-ada mga pagdampog, may-ada mga pag-uran nga aton ma-expect. And Lorly Rapis Sabate, maupay nga aga ngan ngatanan nga nagkukulaw hiton live program ngan namamati hiton radyo. Maupay nga aga. Alright, damo nga salamat hiton aton viewers online. Ngadi naman kita hiton aton National News, Department of Energy. Ginklaro nga sakto adton supply han lana han nasod. Aadi ha Ivan ha iya report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginsiguro han Department of Energy kon DOE nga may-ada igo nga supply hin produkto petrolyo an nasod ha pagkayana. Ha padayag han Senate Proactive Response and Oversight for Timely and Effective Crisis Strategy kon PROTECT Committee, iginpakita ni Energy Undersecretary Alessandro Sales an kahimtang han fuel inventory han nasod. An gasolina may-ada 53 diyas, an diesel naman 46 diyas antes maubos. 39 diyas naman an jet fuel, ngan 61 ka adlaw an fuel oil. Han LPG naman, 24 days o 24 diyas, ano. Kinumpirma naman ni Energy Secretary Sharon Garin nga nagbibiling na hira hin mga iba nga mga nasod nga pwede pagkuhaan hin mga supply hin lana. Sumala kan Garin, naghatag na hin kasiguruhan an mga langyaw nga nasod nga ginkukuhaan na dati han supply, sugad han South Korea, Japan, ug China. An PNOC o Philippine National Oil Company in nakikipag-istorya na ha Estados Unidos, Canada, ngan mga nasod ha South America para ha alternatibo nga pagkukuhaan hin lana han Pilipinas. Han pakianhan mahiunong han worst case scenario, nagsiring hi Garin nga diri mauubusan hin supply an Pilipinas, pero posible nga sumagkangahaw an presyo han lana. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado, nagbabalita. Ngan may-ada pa naman inabot naman nga fuel, ano, tikang ha abroad supply ngan ha Pilipinas nga usa ka barko. Oh, no, ano? Naduggan na po yun hiya po, ano, ma'am. So, para kuan, it's still hit naman dida, kay diri naman ha pagkayana, ano, yung sitwasyon, haros diri na naapong hiton aton mga tag-ada hiton mga sasakyan, Kita didto ha Metro Manila, di ba, damo iton mga nahahangkay nga mga nagbabaraktas, ano. Oo, so importante dida in magin available iton oil, iton fuel, tapos naman makahatag naman hin ayuda iton aton gobyerno nga maapeng iton hiya. Ano, maapeng. Para diri maapektuhan. Imagine kun it aton pagkaon it diri maabot nganhi ha aton. Di pa naman kita nanananom dinhi ha aton. Di ba? Opo. Kalawi it aton mga bakante nga mga kuan. Tunaan. Katunaan dinhi ha aton probinsya. So, kun waray fuel, an bugas, didi makakasulod nganhi ha aton. Asya it nga kaulangan naton magtanom. Okay, ngadi naman kita. Usa pa nga national news, Department of Agriculture, titikangan naton panhatag hin ayuda ha mga parag-uma ngan mangirisda, tinikangan hiton Abril 6. Oh, kaupay hin balita. Tikang kan Alexis Balotabot. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Titikangan han Department of Agriculture, DA, an panghatag han ayuda ha mga mangirisda han parag-uma ha Abril 6. Ha hearing han Committee on Proactive and Oversight for Timely and Effective Crisis Strategy Protect Committee han Senado, nagsiring hi Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel nga nagpatapod ha ira an Department of Budget and Management, DBM, nga igre-release na an pondo para ha ayuda ha Abril 2. Para Sumat Estehanon, Alexis Balotabot, nagbabalita. Damo nga salamat, Alexis. Ano, kay nangaro na ini adton BFAR kasi para hiton mga parapangisda, ipapadangat ini pinaagi hiton Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nga hin aton nahibaroan, na-interview naton yung information officer nira, hi Ma'am Kristen Grisola, nga magigin prayoridad adton mga mangingisda nga may-ada mga sakayan, mga pump-boat ba? Oo. Mga pampasahero sa. Oo. Nga kuan, ano ini? Adton ira ginagamit ba hiton pangisda, iton nga mga pump-boat nga may-ada makina. Opo, yun, asya hiya. Prayoridad dida hadton mga fifth class municipalities anay. So, maurhi adton mga third, fourth class municipality. Pero at least, matikang, ano. Tapos, it iba naman nga agency daman, hiton aton naman gobyerno, may-ada man daman iginhahatag nga mga AICS. So, somehow, magkakadurodoble ba it nga para la makabulig, ano, hiton aton naman mga parapangisda, hiton aton mga parag-uma. Kay, ini hira, syempre, pagkadto ha lawod, kailangan hin fuel. Iton aton naman mga parag-uma daman, di ba, iton ira mga tractor, o iba pa nga gamit, nagkikinahanglan daman hira hin fuel. So, asya iton nga nagkukumahog yana iton aton gobyerno nga makahatag hiton ayuda kay haros 1 month na, no, tikang nga magtikang adton, siring pa, tensyon didto naman ha Middle East nga may-ada epekto, ano, ngadi ha aton. Alright, ngadi naman kita ha. Ngay ha. Oras naton, 2 minutos na laog sa mag-alas 10, balita international. Presyo han lana, temporaryo nga hinabubo dara han magkaiba nga pahayag han Amerika ngan Iran. Aadi an report ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Hinabubo an presyo han lana nga inabot hin mas habubo pa ha $100 kada bariles, dara han siring ni US President Trump nga maupay daw an iristorya nira nga han Iran mahiunong hin peace talks. Pero ginkontra ini han Iran nga nagsiring nga fake news la nga nagkakamay-ada peace talks an duha nga nasod. Ngan niyakan han Parliament Speaker han Iran, estratehiya ini ni Trump para mamanipula an oil market sa sanglit sinagkangahaw an presyo han lana. Para ha Sumat Estehanon, Ivan Lavado, nagbabalita. Damo nga salamat han report, Ivan. Ngadi naman kita sports news. Zyann Baguhin magpapakitang gilas ha Senior Elite Division han Asian Boxing Championships. Adi hi Alexis Balutabot han report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Hi Zyann Baguhin, an usa nga batan-on nga boksingera han Pilipinas, in magpapakitang gilas han kamahusay ha primero nga uyas han Senior Elite yana nga bulan, ha Asian Boxing Elite Championship 2026. An kompetisyon in bubuhaton tikang hit Marso 28 ngada ka Abril 11 ha Ulaanbaatar, Mongolia. Alright. Nagma-malfunction? Yes po, ma'am. Okay, sige. Pabalikan ta na gad la. Upaya, upaya anay. Pwede naton balikan, tikang hiton katikangan. Take two. Yeah. Alexis. So, an aton oras, may-ada na kita. En punto alas 10 ha aga. Mga kuan iton hiya, mga unexpected, ano, nga danay nahitatabo. Oo, so okay lang yun. Relax. Sige, balikan ta an report ni Alexis Balutabot Zian Baguhin. Magpapakita hin gilas sa Senior Elite Division hiton Asian Boxing Championships. Alexis, imo na. Hi Zian Baguhin usa nga batan-on nga boksingera han Pilipinas. In magpapakita hin gilas han kamahusay ha primero nga uyas para Senior Elite yana nga bulan ha Asian Boxing Elite Championship 2026. An kompetisyon in bubuhaton tikang hit Marso 28 ngada ka Abril 11 ha Ulaanbaatar, Mongolia. Niya han Marso 20, ginparangalan hi Baguhin ha Philippine International Convention Center, PICC, ha Women's in Sport Award 2026. Dara han iya nakamtan nga silver medal hadto nakalabay nga tuig ha Women's 51 kilogram division han Asian Unit 19 Boxing Championship ha Bangkok, Thailand. An 18 years old nga boksingera in maghahatag hin excitement ha pag-atubang ha iya una nga uyas para ha senior level nga kompetisyon. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot, an iyo sportcaster. Diri man hiya mukhang boksingera. Opo. Di ba? Dida, oo. Parang beauty queen. Beauty queen niya. Ano? Oo. Tapos, Zian, kasiring ko naman hini nga lalaki. Lalaki. Babaye ngay-an, ano? Tapos 18 la hiya, no? Yes po, ma'am. Bisan pa ngani kita na, oo, naiigo la ngani it ulo hin tala, ano? Yes, po. Nauuntog hin tala, masuol kay asay pa it nga binuboksing. Pero sige la, no? Alright, ngadi naman kita showbiz news. Sue Ramirez, Charlie o Charlie Dizon, Janelle Salvador, ngan Kayla Estrada nag-share kon patiunan o nira inaatubang it fake news. Aadi hi Ivan Lavado. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Diri na bag-o kanda Sue Ramirez, Charlie Dizon, ngan Janella Salvador, ngan Kayla Estrada an makabati hin mga intriga ngan fake news online. But instead nga nabulos every time, mas pinipili nira magin kalmado ngan unbothered o kon siring pa hit mga kabatan-on yana, ano, nonchalant. Hi Sue, ano, saray na daw hiya hit nga bisan ano man nga tsismis. Ano an iya sekreto kuno? Know yourself and stand your ground. Bisan pa kuno it damo dida nga mga tsismis nga burod hiya kuno, bisan diri man, in kuan la kuno, kebs lang, laban lang. Hi, pareho da man, ano, hi Charlie. Waray na kinahanglan niya ig-defense kuno an iya kalugaringon para ha iya an kamatuoran magawas gud kuno. Sanglit, waray na rason makipag-away online kasi maaram man hiya, ano, it iya kalugaringon nga diri man ungod. Siring da man ni Janelle. Hi Janelle naman, in prangka hiya, ano, damo na nahilig nga magsaysay bisan na kulang an ira nahibabaroan. Kon siring niya, noise la kuno it hiya. Pinapabay-an la kuno niya. Kumbaga, dedma la hiya. Ngan hi Kayla, nagpapa-reminder han ngatanan nga kailangan ni kita liwat kuno, kinahanglan magin mapanuri. Hiton siring nan mga netizens, ano, nga diri la permi nayakan, bisan man udog waray sources. Sanglit, nakakakuan lugo kamo, nakakaaming, kuno siniya hit mga tawo. Oo. Ngan para Showbiz Balita, Ivan Lavado, an iyo kachika. Oo, kasi di ka man nababantad kon may-ada iginbibinatak ha imo nga mga buwa, ano, mga issue. Ako parang iba, kay ako parang dedma ko la lugo, eh. Di ba? Dedma ka na lang. Kasi kon imo parang sinusunguhan nim. Opo. Kon papansin. Ay, oo, yung pinapansin. Kay dani iton iba, mga KSP. Alagad pa man da man iton nga mga nansususon, kon kukulawan da man nim. Ano, ano, talaga didi hin kuan niya, know yourself kuno. And know Nga hin iton ba nga kada da man usa ha aton, may ta man talaga mga kabangian, somehow, ano, mga imperfection. Tapos, ano da man it nga ipapamukha ha imo iton imo imperfection, ano, kay ha ira ba kunta nga mga artista, nga mga TV personalities nga it pagkita talaga hira hiton tawo ba nga dapat perpekto. Perpekto. Ano, so may-ada na kinikita nga kabangian. Opo, bisan la Oo, bisan, oo, bisan la gutiay, Opo, aadto na. Hinumdom la ko kan exercise, no, namon teacher nga ginpa-describe ha amon an blangko nga papel. Tapos ginsiring naman niya, ano kuno it hiya, blangko nga papel. Tapos pinabutang naman niya hin tala la nga Dot. Tuldok, opo. Tapos yana, an amon ginpa-describe na naman amon akon, papel nga may-ada, kuan, dot. Opo, Oo, oo. Sanglit asya kuno it nga tala la kuno nga mali kuno, asya na kuno it sentro it iyo atensyon. Oo, tapos an dako nga part nga mahamis, waray kapapansin. Waray kapapansin. Opo. Oo, so an dot, labi na kay itom. Opo. Oo, so dapat diri kita daman mapanghusga, ano? Ngan hit mga tawo daman, ano, nga netizens, iba kay nakita kita it post ha online nga may nambabash, ano, so, kadi, naayon na kita nga, "Oh, suwa talaga it hiya." Kailangan maging kuan daman kay diri hit Mapanuri. Mapanuri. Oo, kasi damo it nagawas yana nga fake news. Okay. So, damo nga salamat, Ivan Lavado and Alexis Balutabot, hadton iyo report, ano? Okay, so na-improve, ha? O, tapos matatapos na pa naman kamo, ano? Ngada na la buwas? Opo, Oh, talaga, mababay na hira dinhi, ha? Oo. Ay, lawa, ma'am. Yeah. Pwede man bumalik. Oh, sige po, ma'am. Oo. Sige, balitaw, thank you, thank you. Ano, hadton iya balita. So, bueno, mga kasangkayan, dinhi naton tinitiklop iton naton Panhuwebes na nga edisyon, Taramdan Sumat Istihanon, March 26, 2026. So, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, aton naging kapartner didi, hi Engineer Alquin Baldonido. Ngan ha gawas naman, aton nakausa hi Ate Sok Aberia, hadton iya report, tikang naman ha City Hall. Ngan didi naman, hira Ivan, ngan hi Alexis, ini naman hi Daisy Lalosa Belizar. Nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga aga ha aton ngatanan. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Bata pa ako, nanonood, nababasa ko, nanonood kita noon pa.